Nii, tere taas tagasi lugema raamatu lõppu. Täna võtame plaani ikka selle raamatu ära lõpetada. Nii, järgmine on siis 1, 2, 3 reegel. 1, 2, 3 reegel kehtib kõigile, nii meestele kui naistele. Kui kellegagi esimest korda seksid, on see lõbu pärast. Temaga teist korda seksides oled sa juba suhtes ja kolmandat korda seksides olete otsustanud abielluda. Seega pead sa endale teadvustama, mida suhtelt tahad, enne kui voodisse hüppad. Eksklusiivsed suhted. Kui sa kellegagi suhet lood, siis kui eksklusiivne see olema peab. Probleem on selles, et kui oled kellegagi eksklusiivses suhtes, siis välistad suhtest esimese inimesena iseenda. Ma panen häält juurde, äkki pärast on vaikselt. Mis tahes liiki eksklusiivne suhe tähendab eraldamist. Püüad eraldada seda inimest kõigist teistest, nagu see muudaks ta ainult sinule kaaslaseks. Tegelikult asi nii ei toimi. Eraldatus on tegelikult vale. Piiritu olendina oled sa ühendatud kõigi ja kõigega, nii et sa ei saagi tegelikult eralduda. Võid ainult ära lõigata enda teadlikkuse selle ühenduse kohta. Miks peaksid sa endast ära lõikama kõik muu, et olla koos ühe inimesega? See paistab olevat enamiku suhete loomise nõue, mis kontekstuaalses reaalsuses, meie kontekstuaalsuses reaalsuses. Mis valikud sul on? Kui võtad aluseks ühtekuuluvuse iseendaga, võid oma ellu lisada ka kellegi teise. Kui sa ei tunne endaga ühtekuuluvust, siis otsidki kedagi teist, kes sind rahuldaks või terviklikuks muudaks. Mitte keegi teine ei suuda sind terviklikuks muuta. Seda suudad teha vaid sina ise. Suurepärases suhtes olevad inimesed ei kasuta mingit eraldamist. Teisisõnu, ei kuulu nende partner eksklusiivselt ainult neile. See aga ei tähenda, et mõlemad käivad teistega vahekorda astumas. Neil on palju lõbusam magada teine teisega kui kellegagi teisega. See tähendab, et nad mõlemad võivad elada oma elu ka partnerist eraldi. Nad ei arva, et peavad alati kõike koos tegema. Neil on tegelikult selline elu, mille nad on loonud tänu oma valikutele, mis muudab suhte palju lõbusamaks. See oli siis see suhte teema lõpp. Nii, nüüd tuleb uus teema. Milline on sinu suhe rahaga? Kas usud, et rohkem raha annab sulle rohkem vabadust? Me teeme vabadusest enda jaoks omaette eesmärgi ja sihi, aga olemise ja vastuvõtmise tegelik allikas on valik. Kui usud vaatenurka, et vabadus võimaldab sul midagi teha, pead esmalt jõudma arvustamise teel järeldusele, et sul pole praegu mingit vabadust. Inimesed ütlevad, et kui neil oleks raha, siis oleks neil ka vabadus teha ükskõik milliseid valikuid. Tegelikult on nii, et sul juba on vabadus teha ükskõik milliseid valikuid, aga mis valiku sa siis teed? Valid endale seda, mis nõuab palju raha ja valid asju, mida sa enda arvates lubada ei saa ning lood neist lähtudes oma elu. Raha ei ole elu allikas. Oled sa kunagi kuulnud kedagi ütlemas, kui mul oleks piisavalt raha, võiksin lõpuks olla mina ise? Mis asja? Tegelikult on nii, et kui sa oleksid sina ise, siis ilmuks tõenäoliselt su ellu ka raha. Kas sul on kombeks panna raha oma elus otse kui aukohale ja seda kummardada, nagu raha oleks midagi sellist, mis lõpuks peab tulema su ellu seepärast, et sa seda kummardanud oled? Kas usud, et ühel päeval lihtsalt saabubki mõni õnnelik juhus? Häda on selles, et see üks päev eeldab millegi juhtumist tulevikus, aga sina ei näe kunagi seda tulevikku, sest iga päev on olevik. Kas ütled endale,
olen rahul praeguste asjade seisuga ning kui mul oleks rohkem raha, siis ei oskaks ma sellega midagi peale hakata. Kuidas oleks, kui küsiksid pigem, mida oleks mul vaja teha selleks, et õpiksin kogu selle rahaga midagi peale hakkama? Kõik sõltub vaid sinu valikust. Kas armastad raha? Kas armastad raha omamist ja selle kulutamist? Kui sa pole valmis endale tunnistama, et sa raha armastad, siis kui palju raha oled sa päriselt valmis vastu võtma? Kui palju raha võid sa kergusega oma ellu lubada? Kas tahad aega veeta inimestega, kes sind vihkavad, kes sind ei tunnusta ega ütle sulle, et on sinu eest tänulikud? Mitte eriti, eks ju, kas veedaksid meelsamini aega kellegagi, kes sind armastab ega muretse selle pärast, kui ka teised inimesed seda teavad. Raha puhul kehtib sama põhimõte. Kui oled valmis raha päriselt armastama, tunnustama ja raha omamist nautima, siis voolab see sinu ellu. Abivahend. Kas teenid mulle raha? Kui ma su ostan? Igal molekulil meie universumis on oma teadvus, nii et küsi iga ostu korral. Kas teenid mulle raha, kui ma su ostan? Küsid nõnda selle ostu molekulaarstruktuurilt. Kas see kavatseb sinu ellu panustada ja su elu avardada? Esmalt aga saa aru, et sulle ei kuulu mitte miski. Sinu mööbel ei võta sinult tolmu. Sina võtad mööblilt tolmu. Sinu auto ei käi tööl selleks, et sinu eest hoolitseda. Sina käid tööl selleks, et auto eest hoolitseda. Kõik see, mis jääb meist väljapoole, ei kuulu meile. Meie kuulume kõigele. Me oleme kõige omand. Kõik panustab meie ellu energiat, et seda paremaks muuta. Kõik avardab meie elu. Kui me seega palume kõigel meie ellu panustada, siis nii juhtubki ning tavaliselt väga veidratel või üllatavatel viisidel. Küsi ka seda, kas selle asja ostmine tasub end ära? Jah või ei? Ma ei taha öelda, et peaksid midagi ostma selleks, et see kasumiga edasi müüa. Küsimus pole lineaarne ega loogiline, vaid energeetiline. Ostuenergia tekitab sinus kergust ja sisimast tunde, et selle taga peitub midagi enamat. See ongi ostu tasuv osa. Inimesed lahutavad endast suure osa selleks, et raha kulutada, selle asemel, et raha omada. Sa lahutad endast suure osa selleks, et sul liiga palju raha poleks. Lahutad endast tohutu osa, et endale ikka kohe kindlasti rahamuresid tekitada. Kui suure protsendi endast pead sa lahutama selleks, et rahamure tekitada? Kas tahad, et sulle vastuse ette ütleksin? 990% endast. Isevõlgnevus. Mis siis, kui sinu vaatenurk raha kohta on midagi sellist, mida hakkasid uskuma kelleltki teised? Mis siis, kui sellel vaatenurgal oleks sinuga mingit pistmist? Pead endale teadvustama, mida sa rahaga teha tahad. Me soovitame oma rahateemalistel kursustel kõigil lugeda raamatut pealkirjaga How to get out of debt, stay out of debt and live prosperously. Ma ei tea, mis see tähendab üldse. See raamat räägib inimestest, kes satuvad võlgadesse ja hakkavad kulutama raha, mida neil tegelikult pole. Raamat õpetab sulle, kuidas endale teadvustada seda, kuidas sa oma raha kulutad, millele raha raiskad, kuidas rahaga ümber käid ja mis on sinu jaoks tõeliselt tähtis. Lisaks räägib raamat neist inimestest, kes end alati teisejärguliseks peavad. Inimesed, kes end alati teisejärguliseks peavad, on isevõlgnevuse põhjustajad, mis tähendab, et nad ei väärtusta end üldse. See ei ole mõistagi hea idee. Isevõlgnejad usuvad, et teiste heaks asjade tegemine on parem kui enda heaks asjade tegemine.
Nad eelistavad kõigi teiste ellu panustada, selle asemel, et ise oma elu elada. Kui oled üks sellistest inimestest, kes seab esikohale kõigi teiste vajadused, soovid ja tahtmised, siis oled sa pesuehtne isevõlgneja. Sul pole enda jaoks mingit väärtust ja kuidas see sinu jaoks toimib? Mille nimel sa töötad? Kas mõistad, et inimeste reaalsuses on elu eesmärgiks surm? See on ainus elu mõte. Kuid mis siis, kui sinul oleks teistsugune eesmärk? Kas oled kulutanud peaaegu kogu elu oma tõelise eesmärgi, oma tegeliku eesmärgi või kõrgema kutsumuse leidmisele? Kas sellest on kasu olnud? Mis siis, kui sinu elu eesmärgiks oleks lõbutseda? Kas oled üldse elus seni lõbutseda jõudnud? Tee seda, mida hästi oskad. Sel moel lood oma ellu just seda, mida elud palud. Ära püüa olla see, kes sa pole. Inimesed teevad ennatlikke järeldusi selle kohta, mis võiks luua olukorra, kus teised nendega koostööd tahaksid teha. Kõige paremini toimib see, kui oled fantastiline selles, mida sa fantastiliselt teha oskad. Meie reaalsuses kehtib selline idee, et töö on midagi sellist, mida sa tegelikult teha ei taha. Mis siis, kui teeksid sellist tööd, mida sa päriselt naudid? Mis siis, kui teeniksid raha millegi sellisega, mis on sulle meeldiv? Ja mis siis, kui see oleks sinu jaoks lõbus tegevus? Ülesannete nimekiri. Kas koostad iga päeva kohta endale ülesannete nimekirja? Kas saavutad alustuseks palju, aga siis hakkad nimekirja lisama sama palju ülesandeid, nagu oled juba saavutanud? Kui sellest loobud ja ütled, mis seal ikka, eks ma teen lihtsalt ära nii palju, kui jõuan, siis avastad, et suudad saavutada arvatust 10 korda rohkem. See nimekiri ei tee muud, kui kinnitab su tähelepanu asjadele, mida enda arvates tegema pead, nii et sul pole mingit tegelikku valikut. Kõrvaldada oma ülesannete nimekiri ja lähtu neist küsimustest, mida ma pean täna tegema, mis on täna kõige tähtsam ja mille ma täna tehtud pean saama. Kui oled valmis muutuma teadlikuks, siis hakkab sinu peale karjuma see asi, millega on vaja kohe tegemist teha ning sa saadki selle tehtud. Lihtsalt küsi, kuhu pean ma täna suunama oma energia ja tähelepanu? Su ülesannete nimekirjas on terve hulk asju, mille tegemiseks pole veel käes õige aeg. Nii et see ei aita sind kuidagi. Kui ootad seni, kui ülesanne on tegemiseks valmis, annab see iseendast märku. Ülesanne kerkib su silmapiirile ja teadvustad endale, et täna on õige päev sellele tähelepanu pööramiseks. Ja sa teedki seda. Motivatsiooni puudumine. Kui teed valiku elada lähtudes enamast kui 10% oma võimekusest, siis sisened sellisesse energiasse, mis kõike loob ning kaotab selle energia, mis on sinu arvates kõige loomise alus. Sul on tunne, nagu oleksid ilma jäänud oma elu edasi lükkavast jõust ja motivatsioonist, sest see motivatsioon põhineb sinu 10% piirangul. Kui sa aga lähed edasi 990% võimalused, kui teed asju lähtuvalt sellest 10% piirangust, siis tundub see tegevus väga pingelisena. Sul on tunne, nagu looksid midagi. Kohe, kui energia liigub suuremale alale, kus sind hakkab saatma suurem edu, liigud sinagi edasi avarusse. Kui see juhtub, kaob ka pingeline energia ja sa võid hakata arvama, et oled kaotanud ajendi saavutamaks seda, mille kallal töötasid. Sa ei mõista, et energia peabki liikuma avarusse, et sinu loodu võiks kasvada ja muutuda millekski enamaks. Sageli juhtub nii, et kui lähed 10% üle 12%, siis lõpetad sa panustamise ja genereerimise ega anna rohkem energiat sellele, mida iganes sa parajasti lood.
sest see ei tundu sinu jaoks sama kindel kui 10% piires olnu. Kohe, kui end kergemana tunned, hakkad sa arvama, et midagi ei toimu ning tõmbad oma energia tagasi selle asja tegemiselt, mis su elu avardaks. Sa ei tunne enam seda tuttavat kokkusurutust, seega keeldud, et oled kaotamas seda, mida iganes parajasti loomas olid. Arvad, et see ettevõtmine ei saa teoks ega kanna vilja. See on üks põhjuseid, miks paljud inimesed tegutsevad start-stop rütmis, selle asemel, et midagi järjepidevalt ja edasiliikuvalt luua. Palun tunnista endale, et kui miski sinu jaoks kergeks muutub, siis on sellest saanud iseseisev eluvorm. See juhtub kõigega, mida me loome. Kui sa näiteks lood endale uue firma, siis hakkab see ühel hetkel iseseisvalt kasvama, sest on saavutanud energia, mis tõmbab ligi inimesi, kes seda energiat soovivad. Kui see juhtub, võid hakata arvama, et sa ei kasuta piisavalt energiat. Kui ettevõtmine ei tundu sinu jaoks nagu see ahistav 10%, siis arvad sa, et ei pühendu piisavalt selle edendamisele. Sel hetkel ütled sa, kõik on käest libisemas, kõik ebaõnnestub. 99% kõigist läbikukkumistest juhtuvad siis, kui saavutad 11% oma võimekusest, sest siis väljud sa kindlustundest ja sisened kontekstivälise universumi võimalustesse. Igasugune genereerimine leiab aset ühel pool, ülalpool 10% piiri. Nii et kõik, mis toimub sellest kõrgemal, loob uue alalise võimaluse. Nõks seisneb selles, et tuleb lihtsalt energiat alal hoida ja taibata, et ükskõik, mida sa praegu ka ei looks, see on muutumas avaruseks, kus sellest võib saada mis tahes asi. Sinu projekt ise on nüüd valmis omaks võtma teadlikkust. See on valmis su ellu panustama, nii et lisa energiat ja küsi energiat. Mis on järgmine samm? Meil on kombeks oma energia tagasi tõmmata, sest me arvame, et miski ei toimi. Aga sa liiguksid edasi kiiremini ja suuremalt, kui oleksid valmis energiat alal hoidma. Küsi, mida võin ma praegu panustada selleks, et see projekt üüratult edukaks teha? Mis loob kõige rohkem raha? Kas rassimine või inspiratsioon? Aga sel hetkel, kui sa lähed 10-lt 12 või enama piiresse, liigud sa edasi inspiratsiooni lainele. Sellest hetkest peale võib sinu ellu tulla suur hulk raha, nii et ära anna alla. Sul on elus valiku võimalus hakata loominguliseks või generatiivseks. Kui oled generatiivne, siis on su elu nagu aku, mis muudkui jätkab pidevalt voolu andmist. Kui oled loominguline, pead sa millegi loomiseks esmalt midagi hävitama. Esimene asi, mida sa tavaliselt millegi uue loomiseks hävitad, on mingi osa sinust endast. Oled isegi valmis hävitama oma keha alkoholi ja uimastitega, et luua oma elus midagi uut. Mis siis, kui sa ei peaks oma elu loomiseks midagi hävitama? Mis siis, kui su elu oleks pidevas genereerimise olekus? 28. peatükk. Ma tean, et siin on 30 peatükki. Nii et ma ei tea, kas ma jõuan jälle lõpuni või ei jõua. Väga lõpp on kuidagi. Aga loeme edasi. Oma elule teistsuguse reaalsuse loomine. Liikrel on selline vaatenurk, et rõõm ja kurbus iga inimese elus peaksid olema tasakaalus. Idee seisneb selles, et sa koged elu jooksul ühepalju rõõmu ja kurbust ning nende mõlema tunde vahel peaks olema tasakaal. Kas see mõte tundub sinu jaoks kergena? Ei, tegelikult on nii, et valdav osa elust on võimalik elada ka rõõmu ja õnnega. Igal asjal ei pea olema nii positiivsed kui ka negatiivsed loengud. Mis siis, kui olemas oleks vaid
generatiivne energia. Selleks, et omada positiivset ja negatiivset vaatenurka, pead esmalt omaks võtma arvustuse. Kui tahad seega kogeda nii rõõmu kui kurbust, pead esmalt looma arvustuse selle kohta, mida need mõlemad tähendavad. Generatiivne energia ei nõua arvustamist ja seega pole selga positiivset või negatiivset vaatenurka. Mitte miski ei pea olema ideaalses tasakaalus. Olema peab ainult valik, omaenda reaalsuse loomine. Kui sul on omaenda reaalsus, siis teed sa kõiki teisiti, sest sa teed üksnes seda, mida sinult sobib. Sinu jaoks juhtuvad kõik asjad teistega võrreldes teistmoodi, sest oled valmis looma oma elu, lähtudes küsimustest, valikutest, võimalustest ja panustest. Mis siis, kui võiksid luua kogu oma elu vaid seeläbi, et palud elul teoks saada? Kas sinuga on kunagi juhtunud nii, et sul läheb midagi kaduma ning sa otsid seda kõikjalt ja muudkui otsid, aga see ilmub välja mingist täiesti absurdses kohas? Pole mitte kuidagi võimalik, et sa ise selle sinna panid. Seega ütled sa, nii veider. Ma küll ei mäleta, et selle sinna panin. Kui aga sina seda sinna ei pannud, siis sa seda sinna ei pannudki. Sa pidid selle sinna looma või selle mujalt võtma ja sinna asetama, ilma käsi kasutamata. Kuidas oleks, kui ütleksid, ma võin luua kõike, mida iganes soovin, kui oleksin valmis seda tegema. Üks naine rääkis meile loo sellest, kuidas ta lõi oma reaalsuse tänu küsimustele, mille oma suhte kohta oli esitanud. Ta tegeles ühel päeval kirjade avamisega ja mõtles samal ajal, kas tal on ikka hea suhe. Esimene tema avatud kiri oli tulnud Accessilt. See oli reklaam lahutuseta suhete kursuse jaoks. Ta luges kirja läbi ja ütles, täpselt seda ma otsisingi. Siis märkas ta kursuse hinda ja küsis, no hea küll, kuidas ma peaksin selle raha leidma? Ta avas järgmise kirja, mis sisaldas tagastatud maksutulu ning see kattis kenasti kogu kursuse hinna. Nõnda saadki hakata oma elu looma küsimuste, valikute, võimaluste ja panustega. Abivahend, energiapalliharjutus. Kui sa pole oma elus õnnelik, kui sa ei saa rahaliselt seda, mida soovid, kui sul pole aimugi, mida teha tahad, aga tead samas, et pead oma elu kuidagi muutma, siis võib see harjutus aidata sulle endale selgitada, milliseks sa oma elu luua tahad. Kuidas võiksid luua endale sellise partneri, elu, töökoha või mille iganes, mida sa soovid? Selleks, et saada elult kõik, mida ihaldad, pead esmalt endale teadvustama, mida sa täpselt ihkad. Number 1, esimene samm, küsi, millisena sooviksin ma oma elu näha ja kogeda? Taju sellega kaasnevat energiat ja aseta see enda ette palli kujul. 2, teine samm, tõmba sellesse palli energiat kõikjalt universumist ja lase väikestel niredel minna kõigi nende inimeste juurde, kes sind otsivad, aga ise seda ei tea. Ja 3. samm, mine tee kõike seda, mis ilmub su ellu ja klapib. Esimeses sammus kirjeldatud energiatundega, sõltumata sellest, kas see näib sinu jaoks loogiline või mitte, ja järgne sellele energiale. Nüüd on veel eraldi välja vist kirjutatud, jah? Samm 1. Tee endale selgeks, millist elu sa endale sooviksid. See ei pea olema pikk nimekiri, aga selles peaks olema ruumi piiritute võimaluste jaoks. Ära piira seda nimekirja liiga konkreetsete punktidega. Näiteks tahtsin mina oma elult järgmisi põhilisi asju. Töökohta, kus ma võiksin reisida iga kuu vähemalt 2 nädalat, mitte kunagi igavleda, alati teha midagi sellist, mis avardaks teiste elu sellisel moel, mis oleks minu jaoks rõõmuküllane ja lõbus
ning teenida vähemalt $100,000 aastas. See oligi kogu mu nimekiri. Kui tahaksid endale suhet, siis küsi, millisena ma oma suhet näha tahaksin. Väljenda endale selgelt ja taju seda tunnet, mis kaasneks selle suhte lubamisega oma ellu. Kui sa sellesse energiat tõmbama hakkad, siis tõmbad sa tegelikult ligi just seda inimest ja neid asjaolusid, mis võimaldaksid sel suhtel su ellu tulla. Kui sa paned kirja vabadus olla mina ise, siis arvesta sellega, et vabadus on vale. Sul on alati olemas valikuvabadus. Vale on see, kui arvad, et sul vabadust pole. Vabaduse palumine on sama hea kui piirangute palumine, sest sa püüad olematuks teha midagi sellist, mille kohta oled juba otsustanud, et sinul seda pole ja seda ei eksisteeri. Ütleme näiteks, et paned oma suhte loomise üheks kriteeriumiks kirja piiritu valikuvabadus ja lõbu. Kui palju sinu senised suhted on seisnenud lõbus ja valikutes? Ei ükski. Miks nii? Sest sa pole endale selgeks teinud, mida sa tegelikult suhtelt soovid. Kas sa siis nuhtled ennast, sest ei tea, mida täpselt tahad? Kas mõistad, et oled suhte loonud enda piinamiseks, mitte võimaluste loomiseks? Kas mõistad, et enamik su suhteid ongi sinu jaoks olnud piin? Kuigi sa enda arvates tead, mida tahad, ei ole sul aimugi, mida tegelikult tahad. Seega saad selle suhte asemel kogeda piina, häbi, süütunnet, kahetsust ja arvustamist. Sageli satud sa piinarikkasse suhtesse, sest ei soovi endale tegelikult suhet. Aga sina arvad, et kõik inimesed peaksid endale suhet ihkama. Kuna sul pole kaugeltki selge, mida sa suhtelt sooviksid, siis teed sa kõik endast oleneva, et suhe ei saaks. See ongi see piinarikas osa. Kuidas võiksin ma teha nii, et ei saaks endale suhet, aga samal ajal väita, et soovin endale suhet? Kui oled esitanud endale nõudmise selgitamaks, millist suhet saada soovid, siis võid seda suhet ka paluda. Sa ei või suhet paluda enne, kui oled selle olemusest teadlik. Mõned inimesed tahavad endale väga konkreetseid asju. Ma tahan endale rohelist BMW-d, mis oleks pargitud mu 7 magamistoaga maja garaaži Austraalias Noosa linnas. Mis siis, kui tahaksid endale midagi sellist, mis poleks nii spetsiifiline? Mis siis, kui sinu tahetu oleks hoopis energia? Kui tajud seda energiat, mis kirjeldab sinu soovitavat elu, siis pole selle näol tegemist tundega. See on teadlikkus energiast ning sellest, kuidas see hõlmab sinu keha, elu ja universumit. Ja kui tahad seda tunnetada, võid küsida, millist tunnet ma oma elult saada soovin. Kuid tegelikult pole tegemist tundega, sest kogu su elu on energia. Kui mõtled sellele, mida tegelikult saada tahad, siis kas selleks on see asi ise või selle asja energia? Ikka energia. Ole valmis tunnistama, mida sa ise tahaksid oma elus kogeda ning mõtle välja, mida see endast peaks kujutama. Ära vali kellegi teise ideed, sest muidu teeb see sulle kõva karuteene. Tuli mul siit juba ette, et mul on aeg läbi. 29, mul on ikkagi 2 peatükki lugeda. See on aeg. Okei, ma panen selle nagu kinni. Ja siis ma avan uue ja loen edasi, sest kell on 4:30. Ma avan uue lingi. Tšau!